ewe ndiyazi akhulula nditsho ndikwiposition yomntu omtsha nditsho ndingumntu omtsha andikho sezihlangwini zomntu omtsha but nditsho ndingumntu omtsha akukho lula yonke into is messed up. You know, we are stuck with uSathana thina who comes to us nesono sugar coated. When you taste ufumana something sweet, but as you go on tasting ufika to the reality of isono. Hallelujah. But enhlizweni yami umthandazweni nawo sengathi ngoku singabambelela because should we dare make one mistake, just one mistake, we are out of time. We are so out of time. Bantu abatsha asinali ixesha. Ndithetha nani because ndisemhlanganweni nabantu abatsha. We are so out of time. Alikho ixesha lodlala. Kuningi but uthi David waphakamisela ezintabeni amehlo ami. Kukhona indawo that we should focus kuyo thina. Kukhona indawo ezosigcina isidirect straight to the holy of holies. Lapho asilinde khona umbingelelo omkhulu. Hallelujah. Kukhona umuntu asilindileyo. Lithi izwi lenkosi sengathi singafika kuye singenambimbi. Singumakoti Hallelujah. Amen. Sengathi uThixo ngasinceda. Kulo umhlangano wabantu abatsha. Noma yayikhe yakhona ngaphambili. Kodwa sikhe siphume sinento ethi ndizokubambelela kuso nami isiphambano. Into encedisayo ngokubambelela isiphambanweni kuba khona umqhele ozuzekayo. Hallelujah. Hallelujah. uThixo makasincedeke nakulo umhlangano ukuba ekumkhonzeni kwethu ngexesha lokutsha bethu sibambelele kuye. Sinethemba ledinga lokubonana naye ngelinye ilanga. Sinethemba lokuhlala kuye ngelinye ilanga. Abe nguThixo wethu thina sibe ngabantu bakhe egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha.